bw'omuguzi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Kiribuya mwanchumulilia Ondizi TV woka soa ime yomuroberio wensakia turoyo mo turababere tobe toko bali bwa elimo chitariki nemerongo etatu umutienyi ugatano na gatatu umwaka wechirububere nemerongo ebere nainye amatuko ningande komnyoka kegima asebono tutikale tiri tukelimo tobe tukwamboka guika ase umutienyi okianda litikolia ne tukoliria lia ijuma ase tomatenga ime yorogongoro gusi abanta bange nigo bako babawikirana ase amatanga nigo toko batugotoma engora ya itukolia usegoto gochia sebaria babere bakonyo ruano gwa kugosiria abamu abonya sati gabe gakobagatana koba chinguru chinga kiechi chama Kongo amashabiki tukurwa se county ya Kisii county area ya Nyamira county ya Bomet county ya Kericho Kikaunti chionsi chitonjokana ine mwensi soa ime yomuroberio wensa kia tukwambuka wika ase county area ya Nakuru tuwata mashabiki hicho amange vuna Kirandi Dennis tukamutwara boigo taisi amisi mwensi soa ime yomuroberio wensa kia tukwambuka se chinse ose amochi omanene wense yeito ya Kenya na Nairobi City mwensi soa ime yomoroberio wensa kia toika asi inse chirichiko ense elia ya American tobuate Kennedy Gisemba director lichabekereto enamba mo ase ense mo elia toika somochie o Dallas Texas toka motwara Elvis Omboto yorelisha bekereto wego enamba moto kiliche kurwase omochio yo toka moikase ense area ya Canada tomobuate Shem Kibure Doha Qatar toka motwara Dolphin Mora na wego ase Manama Kingdom toka motwara nere mashabiki itamange are ase chinsemo ejio ase go Mwanchumulizi TV boka soa ime yomoroberio wensa kia sangane duitira sumtana ito Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na boitira sumtana ito www.ndizitv.net namba ito SMS 0792192834 litira nenkuru kwa Job Maangi na ukwane kinga chibichechi boigo na Mario Kiamira wikira asenchira yobo ikiranu nere Abigail Nyanchama Nigeria nenkoro kwa Kerubo Frida wa kirebyo manchio murigerera nande nebiro binde tokumira na asembeo tobetogo sanga asobwamo tokomanye nare yabeteka gokorekana kurachinga kitobeto togotigana aboigoro goika emambia yabone gari tkonere ijuma na wasemera kwananga kwabere kugotwara weekend ya nimetenga litukeliga abali abakali emirimo bone bakuganyira gosoa ase weekend. It is a Friday mwanchi murigereria igotogo kwaligane bene tumanye ngaki kwabo kirenga yoko gendete kubwati umoroberi korukurwa ase emambia yabonega ega mashabiki ito spini go tukubarigani bene tumwe bagutura abamino abayiri bayino abasandi bayino babisa bayino umanye ngaki babayire bakubuka emambia yago kono mwanchi murigereria pini location yago tumanye nga ningi kiriyo roche kigendete gokorekana ase okubwatiria umoroberi kuru nkwero berete ase ogokora litukeliga kono mwanchi murigereria tiangwaligani bene ase kebungo kelitko Kibungo kilituko unage koletwa sule numurubirio wensakia Neto soma kurasi gitabu kia Barumi isano na isato gosoma kwae emerongevere na isano korende gatorasa merie egintu tutarakerora nigo tugukiganya ase obolemereria ekyo ne kibungo kilituko unakialetirwa sule numurubirio wensakia
Alright, tumanje muligeria ekebungo keli tukone kyabage korwa sigitabu kyabarumi sano na isato abarumi sano na isato gosoma kwae 25 kere kebungo gyo tusigete mambya bonega nga kiturabe togosemeria yendo kende gyonsi nimetenga mwanchu muligeria bintu nebingo ganetia sobugima bwabo ngana ekerura be kogosemeria egento kelioganitie asobugima bwabo nigo orabe gukiganya ase obolemereria mbaroro mwanchu muligeria mambya bona iga ababere bagukora kiskuru mbaroro bakuriya emerimo mbaroro baganete kuriya school fees emambya bona iga kulinga evale no kwasemeria nga mbachikonyora igo nigo bagendete kolemereria nga naboira nabokia oikato chikoba tokonyora egento kelituganete igo mwanchu muligeria segete ya bono mambya nga kende gyonsi kelioganitie asobugima bwao oikobe no kwasemeria naende goikolemererie omanya okenyora. Good morning, Job. Good morning, Frida. Kibwakire. Ebukiete buya. Luchinga nigo litukulia biri uchaka asenchera jabene. Kabisa. Litukulia Ijumaa. Ase buna butambe to mata soro gongora gusi. Chinga kichiria choko enia abantu babeire bagotonyora. Chinga kichiria abantu bako bagotwara matanga. Baba bako bainyona boyuko ba esikerio mwelio. Yes. Go manchu murigeria to kwali bagaria bene asogotoma engora yago ya bene uchiase ya materi ya beire kegosiria abamwabo emambya yaboneka kitogendete gutuma engora yetu manchu murigeria ndete mbengo tuma engora ya ne ya bene ochia ase kenyorokeria kia yeteri asoko musiria omwana usinde isaboke oyobeteka gusira ubugima bwaye asomochi ona kuru na nigara abega koletori tkoria Jumatano wiki egota abega koeni gwali tkoria Alamisi yogochia senka yonsi gochia se ya mate yonsi ya Morocco anena senka ya moisaboke mongina Josephine na abana bao ni gotogotomya ngora yete abene kurwa sigeta seni Ndizi TV anene kurwa sumurobelio obwensa kiachinga kimogendete nimerobelio yokomoenia diganya sae abe gakubagata emambe yabona iga abao bolemu na boigo abe gakubaika anya igo senkeli ya isaboke ni gotwabere tugutuma engora ite yabene. Alright, anere buya kigima twabere tugutuma engora ya itugucia ansebonsi boigo babere bakunyorwa na bamwe abonya site gabe gakubaga tachinga kiechi cyoboko ko Frida chimbwa nchiro togendete kugikeria anamono ase chinga kisiri chamatanga usidi abantu bali ase ebirero Kabisa. Tutete kurungigia ama orogongoro eturwa gusi mwanya getinge abega gutwara maskani mwanya getinge kerabwata matanga matanga yo aba gango ikirana tabanga nasi akonyoranga no tokonyoranga ebikone bigokoleka maite kitogukina abasacha amba manyirenga ekeraba kugenda sa matanga ubusekera bakugenda gutarira abana babo siskuru nigo bakabugwiriye cyuba ningaseti ekeraba kugenda skuru inere mbwa yamanyira sabasacha urene nukumetinga mbaro naende bambukirie engane wikirana no na sebirero bakugenda batabuguriti kende batari kuru kende asenkere mate musata nabeko bakungubuguriye kabu nabeko bakungubuguria ebintu bingandagira nukonyoranga umuiri orure bose nyakora okire mbaka keroka asama tangari kandi tuliya matanga mineti no endiria gocha kubatarira ebirero limure ebirero ole mienka obaga wikirana asenkeri twamurugera twamubukima Kabisa. Twamukarangera magana buno muhiri tosigete Omogeni bwesiko usoro nyorobi fuido manya ko ate gotika kendo sirenkeri ima kupata inga no toramo ayubirire ngane inengana yogo ichane kegima kero kwachire gali tara na kende mate enyencha abantu bali bago kwaligane nonye barasa amabe nigo bago kwa maskani agabe moso abantu bakorukuru Nairobi by the timeze sikwanya kumanya abantu bakorukuru Nairobi mbasikire sana akonyaranga bako wesiko yabo onye ne chae ere special abanyakenyoro baratigo onye ne ndagera ere special ngabo nabageni ba Nairobi
kwamanya kugenda kwa ruru mucho munene Nairobi turi gutiga no ni magega ekindi gento kyo goichane sana ndingane goichane wana bali bakuru Nyorobi Nyorobi bono mate bakubulie bintu ebinge kubwe byore babekirwa matoke babekirwa chibando lakini kwa nyoranga ikibare teneke ochiko pima ni kibare tani kibaira na bako nyoranga uchite getongo sana aine katia alia toko batoko gikelia okogenda samatanga egwendrete obe gokwene kinga kwa bere gogotiga kende gosira enkelia aine mate Frida ingane ochangokia ekiro konyoranga umuntu agocha samatangari anonyanga tabugati kende umusubati mungaini nigagwe karakaria ekerabere gwe karekari oenda sigiticha kiayo gwatigiticha obe kogako na cha ekabichi obaka kubona na achibandu mutoliro okoba uchi asenkeria inere njira ere engi yakigima anemono ase ekerogikirana ase amatanga kwabuguri kende kwabakoro kinga naye nore nekirenga yosira enkeria egero kuriere bado kera aba amate bali babwate ebire rubiri mbaroro bakubayikange baba bere sigosembo tuko babera bakabwake igo nonye mugasombaroro bakoberoro igenga endagira ngo nyakorosi bwire tochaya ngabone suguma nero ngo bayirira bayirira esugumeri because baisa kwana embara bukoru geticha kyabo kera lituko naboko nyora ngababeire bakoererwa ngane ndengo mulikira job asemambe yabona iga ekero tokugenda matanga timeti omuganori getabwira ki omugano yologiri abantu mbare specific babwenete kwegwa basoma omuganori nchindo chinga tari gusoma se kibanda rende mutwari lakini rende bamanye nga kinya gusira ubuguma bwaye bwaringe gocha ando chinga egetabu keli nyino kunyarekana kero muntu ntabwenda tata bajorore wana samatanga akonyoranga abageni mbaroro babwendere tegocha osikwanyoro yore koena ni getabu keli eroena niro ira abantu bonse akomenya ko nyoro muntu ochiringa ngato igetabu gitoraro umugeni oregaiga ukwamanya ko uri getamba ku muntu echanga intiko timanye tikosoma ya atalinga Frida tumanye tikosoma umuntu oyo ekenyoreke no kwalinge kwamenyire no mumaete mugano kinendo tete kosoma chibicho tete kosoma Frida oikana arigererie bintu byase maite ni natabera na ejo bintu ngira ko ire zingima kinendo kinyakurire Frida ko inyora tonje ko gasenya ko inyora umu MC ochira MC yo ikakaigura umuntu taramumanya biya yango tumweri bakarende amosome Frida mwari kumugachere kya special mwari kumugachere kya special tari ugotaburi omuntu gento kwa mwire gorukoko benga riba ko ta maji ke bana ko menya ko ngayo ko ira maja ina bantu banyorofi yes yewe kenyo no mata senyonge gotoka tikatoke ichista tare abantu banka na kero kwa roma gani ko ruar to kanya gotebgo okoimuka kwa mutire wamenyero sira neli bagari ya bene na nyora asomo yegonya gusira inywa mache yechubagake maite Frida amache yechuba na mache nyonge gaweka ine onya kaweka ine nkiabageni aba banyorofi batari kwa ruwa mache nyungo amaite abageni ba Nairobi igento bakwegwa asa abantu banka amache ni gaweka ine asa abanyairobi amache ali nabwate sikake nabasikane to kuba kwendo Frida naende tutikata se bitabwe kwaba kwa ibitabu kya obuya bande togiyetera wekire page ya kabiri umuntu gusabanga koraga nari Frida umuntu agoro naenda agasomeke gima naenda irorere naenda aire no okwamana kero kibaka kwa kumina naki nkiatari kongira naroranga nkosoma nari nkiatari kongira neri rinde nsoma umugano nyagusire buya endo buno boko nyora abantu andi mono dio kugure gazeti ko tabanga gwachire mbasi kugure gazeti yao umunyete bosiga busegeteri kero kugure gazeti yao oma to yebu liko boko nabura kole abantu ikomi ko so mutara eso tubarero tuba igonye kugure gazeti no gwende to yebise kigima oyebise ndi mugiye kare bagi yeruteime
muntu tabazi kumanya nkyo nambari bago print by the way bitabu ebyo tiga ba print bone bingi yaba biyo byamenya guisana gali ase ometo muntu rare bedora kogeche aya nabo kwabwate intention ingia maybe gwatagete no mugeni onde neranyora arasoma uratoteba maybe ai kwara menyire na nyagusira no mumaite buna ukina gocha lakini yarumanya ko tware tobeli ingi kyagera nchongura iganchaya igo bakubaura batebe anoma etenya gusira korato igita mbari ko baura go chingora igo gake ntega tawekyo ayo gitake tagenda ngora iga matena na kikorato konyange gitawekyo torao mogeni tomanya gukuiraniria na boy go Frida ingana ne ko kwana ngogwente go somu muganori by the way na uri denga mbali bak abantu bari barokana tinga basomire by the way somu muganori nyagosira aseke banda ngoteke mere naro tatebonye no mogako sirete mostly ngoranga abako mo chokoro monene na ndo taringo mo chokoro monene ivivi omo chokoro ore enlightened taringo ende ngana yo mo chokoro monene no ore ekejoro mbagari no konywicha ngamambi margoba omenya otanga bono litikeririo mugana nari bangete ochagoto somero mugana bako according buno muntu aibegete gali asikenyoro sekolende ucinga ningana gwente kuligele twa omuntu omanyito omugano yobya asengencho nebaranga no mucho koromana no somete onyetara bwata mugano uri mate na bara asome ibintu binde atasomete buya osena bi sigenda ko somanga kiri gari na gwene amanyi bunki kiri mali ngeri kire gari amanyi gwebinyoro kibikorokwa ate banga nyosiga nyosia banga nyosiga amanya marieta ali buya amangana ni maetinga bana basomire vamos prepare mapema nyabutio nyabuto grande santu wala akajana naki abana ara etiwe kitabu kiribuya nalekera gosoma marieta ali no ni ntu abanyakinyoro tuyunga muntu yatura ningo kyo gwe tofautisha yo somete n'abanyakinyoro oikatokora kinga school fees yakanitse teri yabusa oikobe kya tofauti yege songo kyo monto menye teri sabu no yoreta kiniko elieta liyekegusi mate fete ngote yengane yege songo kibwate amalieta buna bwente gwatorwa kabisa nekegusi ekero okonyoranga no bwate elieta liyekegusi as a sentence yege songo elieta liyekegusi lyatore bwente gwatorwa asenge njige songo na kero kuno bwente gyatorwa no bwente gyatora jabu kwanya kwa gumerana no muntu oramenyera America osechinse chika chesko nonye no mwako yomo oyiguna ne accent ya ebune go change no nyuma eteke gusino eka gukwanire ke gusio konyora ngo shift ri gusora gatenga nganchere ndakwane ke songa akeigo kwama konyora nge accent ya change detali ke songo kelimu na keligi ayora kwana na beri inko baraba fila obolinga ke na alitu amaete na yo alitu amanya kwanyara go monta change ti tali gwancha kwae ochiro umere ne nabantu abangabe sikora no na tolinse kuroga na nyorobi ege swali kia change ngono nyorobi ege swali kia goje ngoenda Mombasa lede Bedo konyora kwa change it automatically. Abona yuko nangalinga jobu. Ngaka ningo moli ka Frida. Aya, chiko kuchobu. Ora yone tomo kana zeke banda. Ochiko tebanga jobu. Oye, katoro kia tofauti. Tofauti kwa kia toge. Nebane wiki ebo. Nare wiki ya. Oye, koma nyanga tuwa chenje tia kabaka. Mwanchumulelea Undizi TV na kwenda kusangana intu asemambi yabono. Anemono ebirengerele byao anemono amangana aliakoleka asama tanga.
ali atali gokogokia ane mono bunata tokwana mangana alengete abantu enjera bagocha samatanga batabugoliti kende kerengel kyonkere kike na ane mono igoro yebitabu biribiko no ase amatanga sanga naintwe ase njera yekerero mtandao o Facebook Ndezi TV News Digital, YouTube Ndezi TV News na tara mtandao www.ndezitv.net namba SMS 0792192834 Gendera kurwa ekanengeri kyago asema mbia yabona igatumanye ngayoko bwati umurubiri bwensa kiakorwa naende ene kianga ngotumaore amagombago abene gucia ase chinga chiriwe se amateri yabereke gusiria abamwabo akorende mwanchomwe Ndezi TV na botambe entune ntanga negatokoma tokumurikira amajia yuabere gakwene kiwa chinsemo au imene skergongo rwagusi ase ensemo area yaba MCA kurwa ase ebunge ye county ya Kisii babete bagwaka ekura yoko mwaka isiko omuklaka bwebunge eyo James Enya oga ase emerongo 5 babete bagoitaberana omuswada oyo chikurebere kikaba kigosareka na 13 bakaba bako amereria ogwakwa isiko kwaya tango turarango naralia yabetega kwene kiwakorwa ase bunge ye county area ya Kisii 23 24 25 26 27 28 on the question of the revocation of appointment of Mr. James Omariba Nyaoga as the clerk of Kisii County Assembly, the years 55, the no 13, and the spoiled 2, total 70. Of course, the yes have it. But however, honorable members, Section 23, Subsection 8 of the County Assembly Act number 24 of 2017 states that if the Assembly approves a motion filed under the section, the clerk against whom the motion was filed shall be deemed to have been removed from office from the date the motion was approved. Means now has been removed from the office from today. Honourable members, of course, having obtained a majority of votes of the members of the County Assembly, as I have said, Mr. James Omariba Nyaoga, his appointment as the clerk of the Kisii County Assembly stands revoked pursuant to Section 23, subsection A8 of the County Assembly Act 2017. Next order. Mawosa taisaini akurera office. Tekiagara akaro noni numategera no chipoti chigotewa ebinde bibinge ne siasa ya renge ya 2022 kwenda maiga. Ekero twabwata mangana mange gaki musike James Ongwae bari ngomyoka na speaker kwa kombo na ripoti yote wanajitakarua kwa saidi bwaye lakini akaro kuligereria na wao tayari neki na vegete koti na akareki neki ya jete koti divide kina batumie the human resource manual bache baganda lakini lero una mara chairman y'umwe report ya suspendi manual hiyo koti yokenyene yatebetenga manual hiyo nero bago. Okay, mwancho muliriria ayuna arabete kago kolekana ase ebunge county ya Kisii chingaki omuswada buku mwaka isiko clerk ase county yo obete ko wetigwa ase bono James Nyaoga abete kagwa kwa isiko asikorende ntoro chinga egatia ba MCA mbagandeta gwesokia na bigo gukwanirengane yo asibabiri bagotuguterana na kwane kingama mochayo tabete kago isana ase okumwaka isiko.
Alright, toto koranga ni gabete gangwa kwa isiko lituko legoro. Kolende aba menyi borogongo rwagusini matinga nigo bali na mabolyo nigo bano wichana okonene. Ase omwaka oyetano mwaka oyo. Emeswade renga kuka ni waka bantu isiko. Yabekirwe bose we bunge ye county Kisi. Monda agako isiko. Karanga omo swada no renge oligiti ku mwaka nde muisiko na boygo omo Clark nere boygo obiri kakwa ko isiko tima itinga kerengere kya onkereke kefunde burengane by 2025 na bora nyari yabereke go ikaikomiga obo baniwa nzirandote abantu babwene tababeba maiso mo especially abakora emirimo be serikali ye county ya Kisi ekiageranga aba MC ndoche nga mbakali gokora gosori igari igo bakoreta ko bakoramba mochaga abukire bakoyaleta bosibye ebungeri baba gosoma mabachago nande baba bagwa kachikura muswada ko gweta wa kirusiko asikolinde eyuningana egwendete ebe kubeka bakoli mirimo bonsi babe maiso kigima baikiranie obokoreri bwabo buna egwendete kubwatekana nerichiko asenge njuniga maiso yaba MCA bebunge ye county ya Kisi ali abali maiso kigima kwene kinga babire bakomulikira anemono obokoreri bwaba koli emirimo bali abebunge ye county bose ba county ya Kisi kolende boigo etorigete boigo torenga emiswada ya magendro ento boina to kuligere boigo emiswada ya magendro eko kasi county ya Kisi ba ko ne kinga atali yoka bakora to ba ko ne kinga emiswada boigo ya magendro ngwikibwere ase ebunge yo ndachikoriye naenda sensemeri yabamanye na barobatoire serenga onye egati y'abantu natobirita kora bakotanga mochayita iseina wako isiko ningetambukiro kikelinya ogabwenete kwimukia angatinga litkoria Jumatatu ntobe toko baligi babe bagotweresera asobwagari akondeke tokoire na agoika asensemeri yabongontanya masibi eyogotoka ase ebunge nyalibali masaba nigo yamateyemo ere no moichano monene magayo kubutko bugokira igoro banyatenganige gali yabo yabeteke gosambwa nabantu batamanyire kero babete bagobolia nga onde bwensi obwate obubene amateyo abekagweso kebene elinde bagosonsora emechando chinga kyobutukibogendete gokorekana watokonyi tase kenyoro na tonyoro na bakonguna bakumyoka butuko tokonyi wano yogo cheko tusambire gali na tukumitiga kina matanga go twatinde to mwana oyo wachorwa maiso keroka ndigo yabekerere kenene ase amateyo mugaka mayoro kurwase kenyoro kya bongonta ewodi ya Nyamasibi ebunge nyalibali masaba maya y'abantu batamanyiri gosambe gali obutuko bogokira rero ngigara marawa saa 5:30 alikiro mondaro tanga swa twakesete korara brother yanega swanyomba after 20 minutes mongo ndakaigu eyenzike kubwa korusiko agasoka bwira abachikuri bw'etarugoro akanyona kusangane amateyo nigo bayichandirete korekyo egento gekogera egari ya kuyintumanyete bakabona iga ne getandugire kenene kogera konyotwa soir korara tuarule asa matanga twala okora umwana osirete nera sumu basukano atogete ka sirete kare roche borwa bakasayi ntinto kumeti ngega yarwe sambero nande ndoma tiktok bunigu naro itobwate dini yae abawe tokesa elinde tanyara nta kumokonya dini yae elindanya ya gututigana komentana ywe nigo bakoerera obokonyo bonene umwana Hezbon agenderete kwana na gotia asabanya kenyeru chinga kiboigo agenderete kwerigeria ase obonchoreria no ntukwa naiga egari enyipi yagete nyuma yechu wikibere etara korana ekora biasara binde byonse ekara egari yebiasara yarenge yayire enusu kurwe puti amagora nyuma edif kyo binde byonse byayire ano gotokumetie umuntu garocha gosamba umwana esipona abana bae no mungyo nyomba bonse pibaere estime bwate sambo mochio mogima bwo mayoro bono gotokumetinga ngekone kieke kiabeire kurubongontaga gakimotago tokonya
nonya nabo enkiyonigo yabeleke gwetera obutaka amona makong ao gocha gwetenanira ate umwana nasira akaga kwerekera kakabekwengoronyi igoro namatanga twaringega umwana yesi ponero rekoleta amachi na rekoleta makondo ono botuke tukirete saa 5 tukwegwige kuro twakara abantu namatanga bali wana gara buchi bokibana mambia twanyora ngo umwana one arore kufamio wana tukumetinga ki oyabwate teni yaje igari ne yabande igari nenya njabwate none namba plate trabeko inteni kiyo muntu yabwate atakete ko samba abantu ababonsi pinki yarengerati inso umwana yakara kwete amaena na era na chitaka sambero umwana one arore nyomba make abantu bakachikotabuka bakacha kumuyibulere kali kimwerere ande insawa akachaka kwa konya na maruto kweje keke nyoreke twabwa tunabasigali umongino one bichanja beto kwebisya otwatika amarwa twasese ni buna nyasai wano borabu bwasoire inkyo manyanda amwe yara ko boli oyo nigo bono basabire serikali kwirige tambokiro no gokoro butuki elio emate yeiga inyari konyora oboene bwaye metinga monto ki obwate obobisa wocho mochioyo obwamono mochio obwespoli bono entraga nikuru serikali ngelingana ki ngaki yale gokora bwango ekole investigation elintomanya ingole okoraya na ende karengere kiarenge unatole ile tuatike tutarabaka sana lakini umuntu ndanaga turwanira bakatoikirega iyo serikali twalwe saba maswani gati indi muri geringa kimonjera chinde cyose nakimura atakobanya Inko ripoteri kitaseni kia unambeje mokia Ndizi TV kurua se kenyero kia bongonta yotoka imeje wodi ya Nyamasibi ebunge ya Nyalibali Masaba litira na enkoro kwa Dipon Asanya Tumurilia Ndizi TV ega koro kyogo ichani kigima akero konyoranga enyo egari y'omuntu ekobage gusambwa egari enya etarakora amatuko na endo muntu yo gusamba tari gotebanga ekerenga kiaye nkerekeke emoko tate ine emoko by the way inkyo montara saliri gintu kyo muntu nende keroro chenga abamenye ko rwasero kwangoro bakwene kyanga egari itirabage ko mukonyera wika oberi kagosira ekenyoro konde bunabotambe tokotebanga onye ko bwate ngane ndeyo nsibo cyandete noyo mino mutarire musonso orenganeyo wasanye kiko sinyali yabaga kasibinyoro mube mugukwanera na kwimukiye gitambukiro bunekyo bakore gitambukiro nekyo oranyore nk'umuntu achitaka imukiye loan obere gako gurega ari nera be gako egenderere lakini kurinda kwabere ko kumusambire gari yeri nabeko mubera ko ngusana ase igone ngana tukugikelia kigima asima biabono ekero nkuburiringa ekero kwa musambire nyo egari yae nkikwanyora no matenge gari no ena ngocha okonya yarenge no matenga frida abantu bakore bintu binebi bakoregareryo mwamugusi onde bwensi orego samba enyumba abange bawo maze ko kwanyanga bakukora no enoko bachibalimo osamba egento kyo mundu tari gento kerekeronge namaragereri okuriya no gwendrate obe gukurigi cinchira obe no eno gusaba mabere kubwatekananga egekore kwa beta okora nkiri keronge kigima ende ne korokera abe kikwirira amaragererio tobato ko yukuruga bwa soro batyo bagotebanga ninga kinero rona ende isabwete ka gusambirwa inyumba igonga etobonero erororo uchiya somo chiole kera baba kwa nekingo mwana inigarenga omoke bakaba ko mutole ko rwase nyombeli ige tobonero regendrete ko enekigwa asomo chiole kolende nga onde bwensi obwate tobogali osambire byehisanire atomateyero nga byehisanira asomo chiole tigabe kago tiga chimbwe chinjiringia asikore ne koranga ingane kubo bwatikurwa aseise nagocha sumu anando chinga boy gombo bwenete baba kuligino na masaba kurwa se kanisa baba gusabirwa senge nchodo chinga maete ebintu binene biricha ebintu binisira bigocha bire chambire bitakane tia masaba jobo bigane tio diri na biro bi on a personal level face to face oje no muntu mete no chikaraso umusabiro ora umusabiro yenda nyo ko maete genda mubulta taningi tokobuna bakwanerane
igo tigo tukibo koruke gima linde abali babwate amamocho babakorerwa egitambukiro egitindi kone zotikarete asamagia abete gakwene kiwa nigo abanyabiasara naboigo abarundi naboigo abagachi babete bako batabwati certificate babete bakonyora amaigerio yamatuko atatu aseskuru elia jobo bundi yari atirimba igotoka imeye wondi iyage susu ime enyaribari masaba anene mono abanyabiasara abake babete bako egwa amaigerio babete banga nachiko bakonya ane mono ase okwegenderelia ke bogima tengo turarango amngana yunabete gako enekiwa kurwa sensemeria ya atirimba sama dia tangor ku Dennis ogao masese ngokora mangana yo bosomia oboncho dubi biashara ngokora ne organization kurunga DT Global International Development Agency mtu atake program Kenya ngima ikurunga jinwe growth program program yene ya Mastercard Foundation na rero techibesa ego target abasae bali bara ase biashara miaka uchaka 18 mpaka 35 twabasomia igoro y'obonchorlia no boningo rwe biashara byabo ngakibaga okora bagenderere ekaro basomiwe bintu tokoronga life skills amangana tokoronga business and financial management na yande tokoroga customer service and marketing twamana ko bachi besa ase interest yenke kapisa elinde banyale ko babako gendereri biashara byabo towaka ngambi yamana soyo minto Dr. Mogeni County Director Musea asoko toleta ria Tirimba teacher training and vocational college amone principal ye college iriga asoko tuanjera twase elinde tonyale ko batogo semia ba minto abana biashara bakira sobongo youth power youth power ogo getara kini lero no torega igari Atirimba as youths twasomirwa mangana maya sana elinde toegendereri gochimotu ende bono bunanje imbwata na bwatira yandabira atatu ayagochikonkonya gochimotu gaiga bono na inje gochinde koegendereri apart from music gokorande bintu binde bigochikonkonya na actually skills na manyira how to keep records keronda atake no business geteiga manye bintu bire bitatu ngengenderi gochimotu ngisara ukemo kurese skuru ya Atirimba vocational college ndutu agokire konyango ntubwate biashara pikebuke na banafunzi konya ntumeli na kitoko keep records na kitoko gendereri na kitoko tokamenya n'abandi na kitoko ga manage customer but for now twamanyire bite binge byakegima omwancho murigeria abo nabonchereria abakabake babete bakonyora amaigerio chinchira barabe bakwegendereria gwitera obonchereria bwabo asenando chinga babiri bagusingerera ensemeria keeping records metinga bonchereria bange mbaroro batari kuri kansi ngakibagurite bintu ngibatumegete nibo kiri batumegete faida kibarosirie los kibabire bakonyora igo egetambukire kyo ababete bakuimukia gukira nase skoreriyo bobundi yari Atirimba negetambukerekia and then no kwegena nga mbachiko babako konyeka nabo igo gukinyo bonchirele babo asekende gyonse okora no bwenderete obigutwara obumanyi na maigerio batina bera tokenga kwabere gukwegera egento kurwa somuntu nde korende tali bintu byonse muntu lya kwegeria kabisa anya no burari obutokora na gukwegera oburari kurwa somuntu nde omanye gukwana lakini tokumanyanga njira kiye obwenderete gukwanira abarigeri bandizi TV tokumanyanga amachiko narabwendete kubwatikwa ekero gukwana ase TV tali mangano onse obwendete gukwana no yena asaba onchiriria mbaro maite batamayitinga amangana obuye bwa customer care unyoranga obukira na sedukeri omuntu na mayitinga kubeke stock bijya kubanga kulika malikali kunita mayitinga ngakya ukwanira no nabantu bakumuguriye ibintu kwanyoranga ebundi nero yaegerete obundi kurwa somuntu lakini kone taramanyanga enjera nere obwendete ko bagukwana useko bageni no muntu uriyo kwiremeremo no maite nga utaracha kemeremo enjera nere muwendete kwikwana ndibyo byose taramanya asiga maigeri na yengencho kegima asige njini yako bagakwigora ebirengereri byao kwabo kumanyanga amangana aliya otamanyeti kwabo banga kwayamanyire okay maita abanyabiasara bange mbamayitinga kibakubeka kirekodi cyabo
maybe umuntu igoire biashara tamaitingi stock ire ngare terete tamaitingi kiasi kiao niri kiasi kia tigeire ekinyorotara makabeza nari ngari ziko kabeza nari ngari ziko ndago chama tevinga ngayo skali mambingo koleterani oteba oligo sinimo manyete tari gitinze ono gogo chigocha onyara ngaduka kali rukaelire okuminga ngaichi vestiane chiachite igo bintu nabyo bibagendete kwegerirwa nde ni maitenga asense melinde mbachiko bakwene kinga ngokora barobonchirere bwabo boikirano bachigotwara chimbo chingia bamanye ngakibagukwana ne chi customer ngakibakulige chi customer ngakibago chi maintain alright ere buya kegima teturigia maigero na boigo onye kwabiro gotwara okunyara sense ne bwendrate nae kwabo kwirani okoboko na boigo ne bwendrate boigo ndo chinga Frida kiri tambukerekia kebonete kobanga nge kwirerwa omugwekano onye chi university bose chi college chire angena abantu babwendete baba bakwira no nyanga limu mwaka baba kwari ni birasi byo semia abantu bali bamenyete angene ya materia na matukabu na ikwa bo watata abantu baikira na gari basomi go Frida ebintu kwendo bano bakongumbulinga kera chikora gachinza chiamugaso atevanga na moto akini rende nabako ibeka marobo njiti ambao ngaini kule ndio tatu gotoro musangirikano kwenye gotwara budget inko kabisa tige ebesa nani ukole saa 11 Wabo idia magara saa sita wabo idia magara ero biya kigimo banje mboligereria kuri na hange babere gosumi mero bere wensa kimambia bono ndo chenga Bismarck mukua a protector senior delegate Bismarck ruwa kisigete mbenu bia niko ndani na my beloved wife Sharon and my son Eugene and my daddy ateka mpaka mwisho ndo chejeria ke butoka ky'abantu baito batigenda mwamu bagokere ebintu by'abantu kabisa ngatenga iga kwanere kolekia sabantu baito bagusamba inyomba nga Frida abatomenyete chinse chisiko no gwereri muntu ta kueva mother tongue niko hapa almost 6 years but language ile of which I use only English to communicate with people here in Bahrain jeria no ne ke maana ko gocha gusiti ngo ko boli nga bwakira ntaigo mama Kau chagocha gusinga ite kaninje ngo chakora mwari kaninda igunga kya ukwana nyerege tige chindege alright nyerege chindege kora mubolinga kora mukwadero zenanyule oika toteme baita abantu ba chinse chiri chesko baido into bwanchi tande into basigete sana abakwendera Shem Keburi, good morning, Job and Frida. Shem Keburi from diaspora saying hi to Bravin Carol, my son Spencer, and Matthew, COG brothers, people from Igenaitambe and the Keburi family. We are doing here now, heading to get sleep. Enjoy your day. Shem Keburi mbia mono asogo tunyere mambia bono ndokwana iringa obugutwara obutuko obia Robert Onyancha kurua Onyatacha Nyamiyobo Catholic President karibu sana member birwensake Isaac Omweno Omuzai permanent. Good morning from Macho Geborabu tuabokire buya salimia my father George Omweno wachi Pastor Thomas Okiyoi Evan Sunduso Onyancha Mzinga wa Nyuki abonze waganidia betwara lituko ligia Luchinga Embolia Mosense Matunde from Ogembo New Stage. Good morning. Ruth Nyabuto from Saudi and Samson Ongaga. Mwensi mwamoso mimrubiruwensa kimambi yabono. Amos Martin, good morning. Watching live from Saudi Arabia. Luchinga Honorable Fred Oseko kurua tendere Sao Mount Sinai Bunabutambe. Josephat Omwega, a passport tuned from Thika ndochinga Dominica Nyabuto, mwalimu Dominica Nyabuto Kurokembu Amasago Best Nikondani Victor Mondo Mienda Kurwa Nairobi West Tome pole ya negotia asebalia basiretie abamu abo Emiakisi County na Nyamira ito alafu nicheze unicheze Diana unicheze ya Diana Gesare
naye tata Kolemia chi family echichibwate amakungu gaki hiyo itachezwa naye ekebembeli gosiba bagobeka asensemeria yechingero embusuro engiye kurwa bonchari wa mwanchani kondani Edwin Kiseria Ndam watching live na boygo ni matenga emambia bono kurwa se county area Nyamira ekirukia masosa Mufat Aminga na kubati umurubiri bwensakia asemambia bono asengoto mama kwani ya ane kuchia ase are kabisa. Yes, abuna bago so murubiri sakia ase emambi ya abono. Aha, mwanche marigeli gwikiraga abu ni gotrabe tokosoa asensemo ya kamere ye studio tusimya se chiduka keigo tokwira nanto betukumurikira amagazeti eri tukolera kondo mwanche murige kuraga ense ya monenusu ndachikomera na nabasai kurase county area ya Nyamira keltrabe togosanganere James Omwenga oyo ore project manager Sensemeria Jamhuri Kenya Youth Initiative Sorgongorwa Nyamira na boigo Sara Sarange oyore deputy chairperson bakaba gwikirana ase studio mbabago kwane regoro ya mangana lingeta basai na kyaba sai babwene takwegendelia na boigo gwekinya na gosoa Sensemeri yoborai kondo mwanchi murigelia yatosaso mutimo komoke gotokwirana nimbengo gwetia ase gazeti ya Daily Nation nje bunabotambe egazeti ne ya The Standard tobasa gosuka tobasa konyegera Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV na bogo tubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kuturigireria na bwigo gusonje mirubiri yito chinsemero ngebere nenye nyaranka na bogo sonje gwetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwanso bwomogusi. Omwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera aso twakirezimi ase namba notisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano
na ibere eyemo gose oturikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cy'ubwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Throat cancer nabego cyakabuna na chialsas sazinyo umuntu ririyo kwebuna ne ngega sigi kuba ubuntu gusalira asenjere genda gire gweta yachakira ko bengote umuntu kwanyana kwali koragera kwanya n'ibindi byachakira ko cyaka usinyuweta nandi kuna kwenye togoteba ebari ebintu nebinge biguchangia konyora kansa lakini gintu ngiyo kyatebibonekera kiye koreka kansa yes omuriro igagocha n'ibintu binabatebiri na igagocha akwigwe mioyo bororo kari kunyara komera bon egento gibototei na ngiye kare mari ase throat ebikenera tukuruka endoscopy asegati yaito ntubwata abantu bali n'oburema n'abantabwo mbabwata amagani yabo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagita amabaga ase emirimo nakubwatisibwa ase obugima bwokera rituko inyura oborema igoro bore inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera ase omurubiryo bw'oburema ase obugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amang'anonsi pi ari arengete abantu baito abari n'oborema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. oboremi nobonda n'umurubiryo bwogwesemia na kwimanya iguru y'oboremi bwekerero asa abaremi bonsi imeyariro baria gusi nabeire ngo batebya nga oboremi nobonda naboigo oboremi nesiro nabeire ngo gotaria imeyariro baria gusi tumera n'abaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gatie ebimeri ebyo nekawa echae gatie ebinde binge imanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa rinene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oboremi nobonda oyogotera botambiri tukolia maine ense yamone nusugo ikachinsa ibere cha magoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oboremi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oboremi obonene elindo onyara ko bagokora oboremi nabo gotwara ikiginge gesinini kurinde okoro oboremi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye rituko ria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati tu ande bakasomore mimo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga
butambe kuruwa muchubo songo edukane yemuyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagachira ibyubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagachira amabati emisumari kisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugorya umusigo ekero kwagurire guikabuo asegeka gichinse 24 veka eoda yao kuruwandonsi asure ensiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asichinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Garnet Electronics niko bakoletere ehofa yiriguriro gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibye katibintu binde aseriguri ryensekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners n'ebintu bindi byo gutumeka steam buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubwa tumurubyo oli papole pole asugwanchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumurubyiga amajiko n'amarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo kisi asenyombe manyekante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics yenedukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima. Kisi Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia ngoro barobo koreri buno koringorwa maisona koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chiko bwatya NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police was a prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance na Boygo Star Discovery Insurance nigo bagotoka samagacha New Sansoram barabara nestejene ye Kigali egoroba entangani asamanke bakire simi wetrase namba 0758770764 Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Supermarket ya Kisi Mart bono nigo bachakira umurubyo bwoko ni ibintu ki wholesale buna maguta yo gukarangira kinyeni ubusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ibintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chi mesa n'ebirugo office furniture ebintu byo gutumeka jikoni buna cookers, table banners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ibintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisi Mart Supermarket, the only man saver in town.
Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagali igire kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakirekirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya barokiwa ba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugya muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatiye binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwigo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwigo gusire byego byabana ari nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'Nyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwetras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 inye cyanda inye isaronemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo byegoro. Abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient, MCH clinic gose maternity na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, X-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Ngobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigo mbabwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye gwancha bare insurance chikobwatia NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV.
obwansu bw'omugusi. Viyake gima omwanchi omulyeria ati ankwalirania sentunda ya kabere imeyo murubeli winsa kia bono mambia sentunde yiga tokumulikira amagazeti na bigekero ndavengu mulikira egazeti ya Daily Nation page ntangani omwanchi omulyeria mulikibe gazeti yo na mulikirete kibono ese gi ya insense gendete kwene kigwa ase kubatikana netaro yo murai wense Dr. William Ruto ase Orogongo Rwanyanza kimulikirete ngani go beteka gwikirana ase county ya Homa Bay nabo igo kubatirana no mokonyo yasoko mulikira amagendero ayagendete gukorekana ase county yo igo ase page yentangani ne mulikirete amangana aringete kisemi hase omugiro bwa borokia ogenderete koene kigwa abayigo manchi muligeria senseme yone mulikirete ngano nya magega yaruto gotwara ege karo nababwatani korwa ase ekyombe kelikia borokia linda koene kyangango kora bale omugiro bachitiko bagotwara lichibu ase ogosonsora emechando gati yabo wega sepeje yene mulikirete ngaki oboine babete bogotoka asensemeriyo yo kabiro mugavana ime county ya Samburu abete gakuburigo gwakana chi million emerongo 5.3 na boigo akaba kakwane kiligo ngataligo chukua access service endeyonsi ya serikali ase ege kaki miaka 10 oiga sepeje yo entangani ne mulikirete kibono asensemo ye omuminyoki Kipchoge na kibono abwate chitangutangu choko Rusia kurwa ase amaminyoko gose kogendera na maminyoko mwanchi muligeria ainaro aire obolto ase page ntangani gazeti ya Daily Nation chikoigora asobo imento betogosoma asobwagale masemo kasi gazeti ya The Standard na mange amulikire animono ase chinkuma chironga okugania nkoro ko emurai wo mubulia wa Azimio Raila Odinga numure wense Dr. William Ruto korosia obomo animono asukwamereria ekerogo kelia kyoburai wense asomwaka bwechubere nemerongo ebere na isano na ibere 2027 ase torochinga ojuno murai wense Dr. William Ruto obwaliti ensuenene kigima ingane korokinga nigare ensemeria ya Luo Nyanza bosebogere ase etua yaye yogu yakira ekoko ase abamenyi borogongo oruo ensemo yende ime yegazeti ya The Standard nige kiombe kelia ya kupet kabete konyora ugwakwa okonene nkubwatikananga ni gobatabete baotwara okuigwana na nekyombe kelia gekurikia aborokia ya TSC ensemo yende nigo emulekerete anemono igoro yoko nachogwikina anemono kelia kemulengete omo governor omukoro we county ya Samburu Renol Kulal oyobete gakonyorwa nama mocho yobokurumi asebono arabega wakanigwa e fine yechibe sa chekerengo kia 85 million bosi abega kobera ase egesibo ase miaka 5 toskebo sika se page ya kabere egazeti ya The Standard ni gemolekerete anemono igoro yetaro yomurai wense Dr. William Ruto ase Orogongo Rolia Rwanyanza yabere kwireranga abarai otebanga ni gobaligeti batware okuigwanana elinde ensemeria ODM ne serikali bache amo ase ekirenga gyokwamirelia oborai obonene bore bosio toske bosio mwanchu morelia ondiziti weka sepeja gatatu gazeti ya The Standard nige molekerete anemono igoro yegetiro kemuganyete
omurai Raila Odinga akerandate kwamiriria ekerokeria kyobonya kerogo worogongo rwa Africa emaiga yegati ebitango aligereti goikerania nokone kinga ekerengo gya 2/3 yechinse chiria emerongo 55 chorogongo rwa Africa ngomwakera chire chikura sekolende kuwatikana gazeti eyo nigo omurai olia oyolenge Foreign Affairs Minister asinga kiumurai wense Uhuru Kenyatta Amina Mohamed ama mochabe taka korana linga nigo maiga yokuraliri wanga nigo chinse emerongo ebere shirabe chiko musira abiete agago tegera tachieti we akera ekokoboikera nwengana abetekeranga Musafaki kobaga kuira libaga erio asibono Raila Odinga abeire gako boli kwa kinga obeire gago enekinga nkoe akirari kokubuikira nuko enekinga tachikonyora ama mocho ayo Amina Mohamed abete gakonyora epeji akane gazeti ya The Standard ni emolekerte anemono una omugabana omukoro we county area ya Samburu Moses Lenol Kulal abete gakobe kwa ase ekigambiro nawe kuna chirwa okona kwewu kuna cha wekigambiro sebono aganeiri wakana chibesa chekerengo yechimilioni emerongo 5 nuguta inye ose abega kubeko yesibo ase emyaka 5 ni 3 peji ya 5 toske uso ikasi peji ya 5 nemo igazeti ya The Standard nigemulikirete anemono igoro yeme yega yabere kwalga niwa nabarai abaloba tabago chorwa anemono nomo raibwense asebiro yukurkunga homecomings tabanga nogo chengera bose nechi campaign maiga yokone kiwunga siasa nchaba chikwene kiwachinga kichiria abarai babere bako irananga nago iraniwa na wakirwa chinkobi anemono sojinga igazeti molekete Wycliffe Ambetsa Oparanya yobetaka wachorwa koba omorai orachi osumu waziri wachotina ebyasana wigo munchilia oboke chingaki abete gakwalgania abana baye na kumanyi wigo abakungu baye gotia ase abanto epeji ya 5 na 3 igazeti ya The Standard yemolekete anemono igoro yobokoreri wekyombekerie kumulekera MSR SRC to uskebe kase page manchumulia Ondizi TV page kubwatya anamotora tukumulekera amange alire obolito ase amagazeti mambi abana kole page ya 12 egazeti ya The Standard nigemulekete anemono igoro yenchira kubwate kananga nogo chakiwa ku moroberio olia o Starlink ose okoleto we Starlink anemono iyo ere managed na omonyene wekyombekeria X Elon Musk nigobono kubwate kananga ne offer engia bakurwa anemono ase bakurwa ase 1300 bakuru 50 GB nigo barabe bako banga nigo bakonyora usaba kwa competition na ucha kampuni chinde chiria chiabere chikoba ase ense yeito ya Kenya ino kwemanya ajona mangi nabo kwigolera egazeti area ya The Standard. Okay, mwancho muri area tia nkwalingani goika ase gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere ase emolekerete ansemeri yaye sorry Kipchoge Keino oyo obwate chitangutangu chio kuminyoka ose kwerusia ase ekeminano ikiama minyoko akerwa mulikerete nga ase chintunde chinyinge abiriga kobera ase ekeminanekyo naboigo anene ase nsemeri ya Tokyo Marathon yabetege kumoa obubui naboigo kwenyorera ensemeri ye gold kubwatkana na maminyoko ayabete kago kolekana kondo mwanchi muligeria
nemurikirite nga ase chinga kiabeire ase amaminyoko niko bono yeikeire ase nsemo yaye kwerigereria magega yogokoria bobe ase amaminyoka yabeteka gokorekana stelki 10 mutenyi o 5 na 3 ase arokanete gotwara obwoba erinde goikerania obokoreri bwaye nigabirga kwenekia nga ase miaka 21 nigabeire ase amaminyoko na bono nigo arengereti gochikwerusia ase keminane kyo boigo ase page ya 3 mwanchu murigeria negendete kumurikira engane yo ya Kipchoge anene chingaki abange babete bagwestoke na boigo komomocha ase atabete gakomogokera osigakogokera obubui bwae nyagusira Kiptum nigabete kagukwanera engane iyo akabaga kwenekia ngani go yaberige kumu affecta sensemeli yaye yamamnyoke kole taraba kagwestoke teneni gukwanera ngangu cyari kwerusia ase keminane kyasabiriga kwenekia nga nagendrete kurigereria engane iyo ase page ya 4 omwanchu murigereria nemurikirete nga kibono abanasiasa bange bagendete kumurikira omurai wense kubatikana netaro yaye ase orogongo rwa Nyanza ekira bange babire bakweneke nga nigo Ruto agenderete osira ensemeri ya Raila Odinga anena sokweneke nga ngocyare kwenyorera obubuya sekirgo ky'obunyakirgo kya eyu ekiro muri kibigazeti ya murikirete nga kubatkana no kurubikana kwa beteko kwene kigwani gokoro kiri gokorenta amonchirilio ase serikali anene ase ogosoya abawaziri abalenge ase okwamerelia serikali gosasensemeli ya opposition nyana sensemende niko bamulikirete omokonyi bomorai bwense Rigathi Gachagua oyo orokanete kwamirelia ogosokwa ya Raila Odinga asensemeli ye serikali ase page ya 5 anemurikete nga kya sensemeli ya Ruto na boigo Gachagua babete bakwaliga go bene asorogongo rwa Nyanza ase korende chitangutangu kigendete kwene kigwana ninki gekogera Raila Odinga bakumusira asensemeli kubwatkana nganigo abeire kakwamirelia obokoreri bwe serikali ase gikege tambe nonya nabo kubwatkana no kwaliga ni kwabo kwabete go kwene kigwa ase orogongo rwa Nyanza nigo bagendete kubolia nga nigo siasa chabete chiwonchereria asikulinde egati abarai bagenderete kurwa ebirengeri byabo kubwatkana no kubwaterana kwa ya Raila Odinga na boigo omurai wense Dr. William Ruto ase page ya 5 na rimo mwancho murigereria nemurikirete amangana arengete obukurumi anenase oyo kabeiro mugabana we county ya Samburu Moses Lenonkulal na kyabete gagotokikana na mamocho ayobokurumi we chiringi chimilioni 53 na isato ase korende ese ekigambiro kyabete gikurwa ogochika abega wakana chibesecho na boigo guta access public office gose HOBC che serikali ase ege kaki miaka 10 boigo mbabete bagotokana na mamocho na babwatani bande oyo kabeire mulike monene ase county yo Stephen Lechimena na boigo oyo kabeire omoteneneli ya sensemeria chief officers Daniel Nako Josephine Lenana na boigo Ruben na Mnyete and Milton abungati abali babete bagotokikana na mamocho kubwatkana no bokoreri bwabo achinga kibalenge ase serikali ye county yo ya Samburu ase page ya 5 na 3 mwancho murigereria nemurikirete ekyombe kirigete tobo chaline chimbebe ABC ase yaberiga kwani kigwangani go erigete guchikwenyorera chimilioni chiminye kubwatkana ne petition echabete chikobe kwa bosi ubwekegambero ase okwamerelia ekyombe kirigete obo chaline chimbebe ABC kubwatkana na machibu abete kagosoki watchinga kicho bocholi obonene agukwana omo CEO Hussein Marjan
asensemeri ya IBC ningabetega kwanekia ngachi bese nigo chia bete chikobekwa abune security deposit asebinebyo byalenge ase ebigambira sekorinda abange babete bagusiria ebinebyo sepeje ya gatana gatatu ni murekerete nakibona sensemeri yo nyene kampuni ya Mombasa Cement na kiabeteka gusiria ogema bwaye ase miaka kauseka bwate miaka 53 ase peji ye komyo mwancho muligereria ne muligerete mangana arengete omugiro anene asensemo y'abakori emirimo ase korende egikaro kiabeteke gukorekana ari tukoria Jumatatu kurwa asaba bwatani bebyombe biri bikoyirera abakori emirimo naboigo abo bisa beserikali ase umurobiri yobete gukoragwa bene no murayibense Dr. William Ruto muwaziri ensemeri obosombi Davis Chirchir naboigo omuwaziri oleba Alfred Mutua asbabete bagukwanira igoro y'umugiro y'abakora imirimo kurwa ase ensemeri ya JKIA goseke na ensemeri ya Kenya Airports Authority asikorinde batabete bagwanchirana igoro y'amagani abo baganitie aikirane goikira bona iga bataraba bakonyora lichibo kubwatikana ningane yo mancho muligereria erigotaka kwemanya amange na bakonyolera egazeti ya Daily Nation obeko gwesomya asowime Mancho muligereria TV egolere egazeti elia bwanchete oboye kwemulekera naboyo kwemanya ase obwagale asinkumanyiwa nigabagani baitoberukirana ase amagacho andizi TV ase mambi yabono bero betikegima asraba tugusangana barobu amangana arengete abasae naboygo obo rai kibaraba ukirana ase studio ndo betusanganere James Omwenga oyoro mu project manager ase ekyombe ya Jamhuri Kenya Youth Initiative nere Sara Sarange oyore omokonyi w'umunyakiroko w'ekyombe ya Jamhuri Kenya Youth Initiative kurwa ase county ya Nyamira babosangana intwe asentera y'obwagale ngoma nchi muliyeria toska nyegera ngosobari ase studio nigonda bengo batiga asa magokae Joma Angi elinde abega kubaitia gwetera asenseme yokorende yatoso asensemo yakabere studio tosiomia sichiduka keigo bakwirana mbabe bagosanga amange Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.